da ni'n lwcus iawn gael ysgrifennydd a chynhyrchydd Gwledd gyda ni heddiw yma, Roger Williams. Felly, clap hefyd, diolch. Felly, yn amlwg, Roger, da ni wedi bod yn siarad efo'n gilydd ar-lein ers mis Mawrth flwyddyn diwetha. A o'n i'n lwcus iawn gael o Gwledd yn South West. A dyma'n aml iawn i fi gael o ffilm Gymraeg mewn gwyliau ffilm. Sut oedd o'n deimlo gael rhyddhau ffilm yn ei iaith Gymraeg i chdi yn benodol gyntaf? Wel, y bwriad o'r cychwyn cyntaf oedd bod ni am greu ffilm oedd yn mynd i deithio a oedd yn mynd i cael ei gweld, wrth gwrs, yma yng Nghymru, ond bod e'n mynd i cael ei gweld tu hwnt i Gymru hefyd. Mae pawb, dwi'n meddwl, yn gwybod faint o amser mae'n cymryd i cynhyrchu ffilm nodwedd, a'r egni, a'r dagre sy'n mynd mewn iddi. Felly, o'n i ddim eisiau creu ffilm oedd yn iawn, ond oedd ddim yn ffeindio lle yn y farchnad. Felly, o'r cychwyn cyntaf, y gobaith oedd bod hi'n mynd i fod yn ffilm oedd yn chwarae mewn gwyliau ffilm mawr yn ryngwladol a yn mynd i ddenu sylw gan pobl yma yng Nghymru ond hefyd yn y farchnad ffilmiau ryngwladol. I ni yma heddi a mae'r ffilm wedi cael ei gweld mewn sawl gwlad ledled y byd a wedi ennill gwobrau mewn gwyliau ffilm a wedi cael ei ryddhau yng Ngogledd America. Felly mae'r cynllun hyd yma yn gweithio mas. Llwyno mae iawn os ni'n meddwl efo bydd o'n wych gael weld o'r hyd o wlad yma i gyd o fory ymlaen a mae yna niferoedd o sinema yn mynd i weld o, felly cyn i ni gael ymlaen os ydych chi efo ffrindiau sy'n eisiau weld ffilm newydd yn ei iaith Gymraeg, newch yn siŵr byddwch chi'n deitha nhw i fynd i weld o. Felly, awn ni o'r cychwyn, lle mae Gwledd wedi dod o? Gwledd, mae Lee Haven-Jones y cyfarwyddwr a fi wedi bod yn sôn am gwneud ffilm ers blynydde mawr. Mae'r ddau ohono ni wedi gweithio yn teledu, yn y diwydiant teledu am nifer o blynyddau, ond oedd yr uchelges yna bod ni eisiau creu ffilmiau. A y gwirionedd yw bod y syniad ar gyfer hon wedi dechrau gyda cynllun oedd gyda Ffilm Cymru, S4C a'r BFI ar y gweill o'r enw Cinematic, lle o'n nhw am gomisiynu 2 ffilm, 2 yn Saesneg, 1 yn Gymraeg. A daethon nhw ato ni a gweud, mae cyfle ydych chi nawr, chi wedi bod yn siarad am wneud ffilm ers rai blynydde. Mae cyfle fan hyn i chi profi eich hunain. A'r challenge oedd i ni greu rhywbeth oedd at yn nant ni fel gwylwyr ffilm a pobl sy'n mwynhau mynd i'r sinema. Hefyd yn gallu teithio. Ffilm oedd yn gweud pethau. O'n i eisiau bod y ffilm gyda neges am sut i ni'n byw heddi. A ni wedi ceisio gweud rai o'r pethau yna a creu rhywbeth sydd yn ddiddanu pobl trwy'r prism o arswyd. Mae'r ddau ohono ni yn bobl sydd wedi mwynhau arswyd erioed a fel pobl yn ein arddegau wedi aros lan yn hwyr yn gwylio Nightmare on Elm Street a'r dyledu a pethau felly pan o'n i ddim fod. Felly mae'r diddordeb na mewn arswyd wedi bod gyda'r ddau ohono ni erioed. A mewn ffordd eitha deallusol ac yn fwriadol, wnaethon ni eistedd lawr i fynd, iawn, ni eisiau dweud y pethau hyn, ni eisiau creu ffilm sy'n mynd i deithio a ffindio lle yn y farchnad, sut i ni'n mynd i wneud hynny, a wedyn gyda'r angerdd sydd gyda ni am arswyd. Ac hefyd, mae rhaid i fi weid, jyst y syniad o creu ffilm arswyd yn y Gymraeg, oedd hwnna'n rhywbeth oedd yn teimlo'n rili gyffrous i ni, achos dwi byth di gweld ffilm arswyd Cymraeg o'r blaen. A doeddwn ni ddim rili eisiau creu rhywbeth oedd wedi cael ei weld o'r blaen. Eisiau ychwanegu rhywbeth newydd i'r restr o ffilmiau Cymraeg sydd eisoes yn bodoli.
Felly'r holl beth yna, really, oedd dyna'r hanes mewn 5 munud. Yn amlwg, efo Gwledd, mae yna fod gymaint o themau yn y ffilm yn benodol. Mae amgylchedd a popeth fel hynna, ond wyt ti'n teimlo fod yr negas mae'r ffilm yn drio portreadu mynd i fod yn wahanol i bawb, ta wyt ti'n teimlo bod ti wedi clywed y crackpot theories i gyd a byn o'n am y ffilm, lle? Dwi'n meddwl bod y ffilm, mae'n wir bod, dyna beth sy'n ddiddorol amdani mewn ffordd. Mae'n ffilm yn y Gymraeg, ond mae'n dweud pethau sy'n berthnasol i nifer o wahanol cymunedau ac yn golygu pethau gwahanol i bobl gwahanol hefyd. Ni wedi bod yn ymweld â sinemau ers nos Fercher diwetha, a mae'n bod yn ddiddorol clywed gan y gynulleidfa i syniadau nhw am y ffilm, a be mae'r ffilm yn olygu iddyn nhw. Cos un o'r pethau ni wedi ceisio wneud gyda'r ffilm yw creu ffilm sydd yn cinematig. Nath e cymryd blynyddau i fi ddeall beth yw cinematig. Ac un o'r pethau i fi yw bod digon o le yn y ffilm i'r gynulleidfa cael ystyried, pwyso a mesur, a meddwl am beth sy'n mynd mlaen, a diffinio neu ateb rai o'r cwestiynau sydd gyda nhw i hunain, yn lle bod ni fel creuwyr y ffilm yn bwydo'r holl wybodaeth na i chi. Felly, i ateb y cwestiwn, dwi'n meddwl bod y ffilm yn bendant yn gweithio mewn gwahanol llefydd, mewn gwahanol ffyrdd, ond mae'r themau sydd ynddi yn hynod o bwysig ac yn un o'r pethau sydd wedi ychwanegu at lwyddiant y prosiect. Pam oedd o'n dylanwadau y ffilm? Dwi wedi weld lot o ffilmiau Dave Curry yn benodol, a dwi'n teimlo bod dwi'n weld lot yn Gwledd, ond ella dwi'n anghywir, ond be oedd prif dylanwadau chdi a Lee tra chi'n ffilmiau yn ysbrydoli chi? Fatha dwi'n bod yn dysgu'n bach efo dyfanes yn amlwg, felly... Ie. Maen nhw'n wahanol a gweud y gwir. Mae'r pethau nath ysbrydoli fi yn ysgwennu yn wahanol i beth nath ysbrydoli ti'n lygad y le i sôn am dde Korea. Japan hefyd, oedd yna ffilmiau. O ran edrychiad y ffilm, oedd e'n benderfynol bod e ddim eisiau creu'r math o ffilm arswyd Prydeinig ni wedi gweld dros y blynyddoedd diwetha. Mae'r ffilmiau yn tueddu bod yn eitha gritty, gyda lot o waith camera handheld ac yn y blaen yn digwydd mewn dinas. Ac oedd e'n benderfynol bod e eisiau anwybyddu'r ffilmiau Saesneg na, a gweud y gwir, a'r traddodiad cyfoes na, a edrych tu hwnt i Loegr, a mae fe'n hoff iawn o'r mudiad, y ffilmiau sydd yn rhan o'r mudiad cinema araf. Felly mae'r ffilmiau o'r dwyrain bell yn rai o'i hoff ffilmiau fe. Under the Skin yn bendant, nath y ddoi ohonyn ni fynd i weld y ffilm na yn y cinema sawl gwaith. Ac i fi yn ysgwennu, dwi'n cofio gwylio ac yn siarad lot am It Follows, y ffilm It Follows, a Get Out hefyd, achos o'n i'n benderfynol bod fi eisiau creu rhywbeth oedd yn sôn am ein gymdeithas gyfoes ni. Dim jyst creu ffilm oedd yn arswydus, ond ffilm sy'n arswydus ac yn ceisio trafod y byd sydd o'n gwmpas ni heddiw. Diddorol iawn. Nes i ddim meddwl It Follows ar ôl, ond dwi'n meddwl o'n. Yn amlwg efo Cadi, efo hanes Elwys, yn anhygoel yn y ffilm yma, oedd o wastad yn hanes, ta nath i just dwad iddo chi yn ddiwedd? Hanes oedd y dewis cyntaf, ond ar wahân i Glenda, y cymeriad mae Neil Roberts yn chwarae, nes i ddim sôn am actorion pan o'n i'n sgwennu,
Ond yn wahanol resymau, o'n i'n obsessed gyda Nia Roberts. Ac o'n i just, bydde fe'n greit gweld Nia yn chwarae'r math o gymeriad dwi ddim wedi gweld hi'n chwarae o'r blaen. A gyda Anes, wrth gwrs oedd sgwrs ar ôl i ni orffen waith ar y sgript, pwy sy'n mynd i chwarae y rhan yma, ac oedd angen i ni ffeindio actores oedd yn mynd i fod yn ddigon hyderus i roi'r perfformiad na. Achos ar wyneb y peth, yn enwedig ar ddechrau'r ffilm, allwch chi ddadlau bod yna ddim llawer yn digwydd. A dyna oedd y cyfarwyddyd. Ni di sôn mewn gwahanol sesiynau am y syniadaeth oedd gyda Anes a Lee am sut i bortreadu'r cymeriad. A mae'r ddoi ohonyn nhw yn siarad am y ffaith bod nhw wedi penderfynu trin cadu fel rhywun oedd yn newydd i'r byd, bron fel rhywun oedd newydd cael ei geni. Felly mae'n cyrraedd a dwi ddim yn siarad. Mae'n syllu ar bethau mewn ffordd annaturiol. Mae'n gwylio pobl mewn ffordd fydde plentyn yn ei wneud. I ni fel oedolion, i ni ddim yn cael syllu ar ein gilydd a peidio gweud dim. Ond dyna oedd ei ffordd hi i mewn i'r peth. Oedd yna sgwrs ynglyn â reit, mae'r ysbryd yma di perchnogi corff y ferch. Ydy'r ferch na, ydy hi'n ymwybodol? Oes yna rhyw teimlad neu syniad gyda hi o beth sydd wedi digwydd? Ond na, y penderfyniad oedd bod ysbryd y ferch na di marw a bod y grym yma neu beth bynnag sydd wedi dod o'r ddeiar wedi perchnogi'r corff a mae'n darganfod y byd od yma a'r tŷ ryfedd yma sydd fel rhyw fath o hermetically sealed bubble gyda'r cymeriadau ryfedd iawn ynddo fe. Yn amlwg iawn, da ni wedi cyrraedd y tŷ, dwi wedi clod stori o'r tŷ, mwy na unwaith yn barod o'n, ond ella gyd i lleidfa, sydd ella ddim wedi clywed am, sydd nath chi ddarganfod y tŷ am hywys, sydd nath hynna dod i ddigwydd, achos mae'n teimlo'n mor uniongyrchol i'r ffilm a mae'n gymeriad o fel ei hun. A dydy mae'n mor Gymraeg, dydy o ddim yn ffarm efo defaid bob man, a mae'n mor wahanol i beth da ni wedi arfer weld o ffilmiau Gymraeg. Mae yna sawl peth i trafod yn fyna. Yn gyntaf, y deheuad bod y ffilm ddim yn edrych yn teimlo fel y math o ffilm arswyd fyddwch chi'n disgwyl cael o Gymru. Felly doeddwn ni ddim eisiau ffilm oedd wedi cael ei saethu yn y gaeaf, yn y gwynt, a'r glaw, a bod y tŷ rhyw fath o fwthyn carreg, rhywbeth oedd wedi bodoli ers peth amser. Ac oedd Lee a Finne wedi gweithio ar ffilm fer gyda'n gilydd lle o'n i wedi saethu mewn tŷ cyfoes iawn yn Gaerdydd. Ac oedd y syniad o ddod i hyd i rhywbeth oedd yn gyfoes ac yn newydd ac yn wahanol. Dyw'r tŷ na ddim yn edrych fel dyle fe bodoli yn y lle yna. Felly oedd yr holl syniadau yna'n rhan o'r sgwennu a'r creu, ac wrth gwrs pan gaethon ni'r golau gwyrdd, oedd rhaid i ni ddod o hyd i'r cartre yma, oedd y ddoi ohonyn ni di dychmygu. Ac ath Lee ar-lein i'n prynhawn dy Sul mwyn profi bod y llefydd ma'n bodoli, a teipio mewn i Google rhywbeth fel Contemporary Welsh Architecture Homes, a creu restr o tai, ac oedd rhaid i ni fynd at y perchnogion. Ac wrth gwrs, mae'r tai i gyd oedd ar y restr yn tai, dwi'n siŵr oedd wedi costio lot o arian i adeiladu, a dim pawb eisiau i ni fynd yna i saethu ffilm arswyd. Ond wnaethon ni ddod o hyd i'r lle yma, pan wnaethon ni gysylltu yn reiddiol gyda'r perchnogion, doedden nhw ddim eisiau i ni hyd yn oed fynd i weld y tŷ. Ath amser heibio, ath Lee off i gwneud job ar gyfer teledu a dod nôl, ac oedd rhywun newydd wrth y lliw yn y cwmni, ac o'n nhw'n ddigon hapus i ni fynd a gweld y lle. Enw'r tŷ yw Tŷ Bywyd, a mae yn Llanbystr
tu fas i Landrindod Wells, a mae'n bosib mynd na ar wyliau. Mae rhyw fath o Airbnb, dyn ddim yn gwerthu'r lle trwy Airbnb, ond mae pobl yn mynd yna i fyfyrio ac i eistedd yn y gell a syllu trwy'r ffenest sydd yn y to a meddwl am y byd a'i bywydau. Lot o Americanwyr, dwi'n meddwl, yn mynd ac yn talu lot o arian i gael bod mewn ardal prydferth, ardal prydferth gyda dim signal ffôn. Ac o'n i'n ddigon ffodus, oedd fel ser, oedd y look ar yn ochr ni, achos pan wedwn ni'n gobeithio dod ma am 2 wythnos i ffilmio yn y cyfnod ydy hwnna'n mynd i fod yn bosib? A ddwedodd y cwmni, wel, a gweud y gwir, mae'n rhywun newydd ganslo, a mae'r dyddiau yna'n berffaith. Felly, ni'n ddigon lwcus i fynd yna, achos mae'r tŷ mor bwysig i'r ffilm. Mae'n gymeriad yn y ffilm, a gweud y gwir. A mae fe'n di ysbrydoli'r ffilm hefyd, achos ar ôl i ni ymweld â'r lle, wnaethon ni addasu'r sgript fel bod ni'n cael y gorau allan o'r lle, oedd y gell, fyddwn ni ddim wedi gallu dychmygu rhywle fel y gell na. Felly gath y lle na i sgwennu mewn i'r sgript, nath li ofyn i'r garddwr oedd yn edrych ar ôl y gerddi i beidio torri'r gwair a pethau felly, fel bod e'n gallu saethu trwy'r blodau a'r gwair ac yn y blaen. Hynod o ffodus bod ni wedi ffeindio'r lle a bod ni wedi caniatáu i ni fynd i ware yna. A ni un cwestiwn gan i fynd allan i gynulleidfa, dwi'n dda iawn. Un cwestiwn gan i fi yn heg wedyn. Ond yn amlwg wwan, da ni yng Nghymru, da ni wedi cael chydig o ffilmiau genre sydd wedi cael ei wneud gan bobl o Gymru. Da ni wedi gweld Sensor gan Pranaw Gedi Bond, da ni wedi gweld Holl gan Ryan a Matt, ac yn amlwg wwan, Gwledd gan chdi o Lyn, ond yn iaith Gymraeg. A yn amlwg, da ni wedi bod mewn bach o limbo, swn i'n dweud, efo cinema yn dod o Cymru yn ddiweddar. Ti'n teimlo fod fan a momentum yn symud ymlaen i fwy o ffilmiau gael ei greu yma yn benodol gan Cymru Cymraeg hefyd? Dwi'n meddwl bod rhywbeth wedi newid. Dwi'n meddwl bod shift wedi digwydd yn ystod y flwyddyn diwethaf. Mae fel ser bobl sydd ar grym i ariannu ffilm ac i ariannu ffilm yn yr iaith Gymraeg. Maen nhw wedi penderfynu, maen nhw wedi gwneud penderfyniadau sydd wedi bod yn y wasg i bod nhw'n mynd i fuddsoddi cronfeydd mewn ffilm a mewn ffilm iaith Gymraeg. Felly mae newid ar droi, dwi'n siŵr, ond wrth gwrs fel nes i sôn yn gynharach, mae'n cymryd amser. Mae'n cymryd amser i baratoi syniad a wedyn mynd ati i godi'r arian a roi'r prosiect at ei gilydd. Felly dwi'n hyderus mewn rhyw 2 blynedd o bosib, fydd na gyfres o ffilmiau sydd wedi creu ar gyfer y cinema. Dyna beth sy'n bwysig. Mae na ddrama ar dyledu, ond mae angen y prosiectau arno ni sydd wedi cael eu creu'n arbennig ar gyfer y sgrin fawr. Dyna beth sydd wedi bod ar goll ers nifer o flynyddau, achos mae ffilmiau da iawn wedi dod allan o Gymru. Ond mae fel pwy bynnag oedd yn gyfrifol am comisiynu ffilmiau yn y gorffennol wedi gadael a bod neb di sylweddoli bod y math yma o waith bod e ddim yn cael ei wneud. Ond fi'n gobeithiol bod pethau'n mynd i newid. Mae Gwledd ar hyd y Gogledd Cymru, felly os gyda chi ffrindiau'n Blaenau Ffestiniog, Pwllheli, Caernarfon, Llandudno, Rhywla, please, awgrwch nhw wedi weld ffilm am benwythnos yma, achos mae'n heiddi'r bywyd mae'n di gael, a na ni ddeud diolch fawr iawn i Roger Williams am ddod at ni heno yma. Diolch fawr iawn i Dyma am gadael i ddangos y ffilm yn fuan, diolch i Em, diolch i Polly, diolch i Grid, a triwch peidio gael rhywbeth o neitmedd heno o'r Gwledd. Diolch am ddod.